Lai thangnai kisa sal swkang hasteni khoroksa kwcham montri bai khoroksa bukhukni mangpli kwbangma social media o awai khlaijagwi tongmanino twiwi kwrak salo ereng mangpli awai khlaimano rosawi naharnani kaisa kokthum panda khlaikha mangpli awaijaknai Sanjana Jamatiani nukhungni borok. Hasteni kwcham montri Mebar Kumar Jamatiani sakao Sanjana Jamatia mungwi khoroksa bukhukni bisingtwi kok silchamani yagulo kisaswk social media Facebook rogo mangpli awaijagwi tongkha Udaipur Killa Podoram barini Sanjana Jamatiani mangpli. Sanjana Jamatia kwdwk bisi swkang kaijagwi nukhung khawi bwsai bai kaklaijak. Tabuk omor 15 ni sajlano rwng swrwng rwnani bagwi nogo mal mata pusiwi nukhung khlaiwi tongo. Phiyaba achomsa abohai ereng boni mangpli sabo tamungwi awaikha. Mung solaima bagwi da wngkha boni mangpli awai khlaijagwi tongkha, haiya kheba bono mung hamya khlaina bagwi kena ari tongmani bagwi da wngkha uanama chalaijak nukhungni borok. Aboni bagwi paithago kokthumairokni bwskango phaiwi ereng mangpli awaijagwi tongmano rosana sanmung tisakha Sanjana Jamatia tei bini nukhungni borok. Puila swkango nai tongnai, swrangchati nai tongnai joto takhuk bukhurokno hambai ma rwo. Chwng tini oro Podoram Bari, Killa, Uttor Brojendra Nagar, Udaipur district khe Gomoti. Chwng tini oro ma kuthunglaimani eba khe kaisa press meet ma khlaimani karon khe mo hai, chwng khnao tei chwng nugwi tongo tabuk Facebook rogo gotna tabukni incident, kaisa kwcham montri nino twiwi kaisa gotna khnamani. Bo wngkha kaisa bwswk kwbwi bwswk dalato chwng bono siya. Haiphano asolo chwng tini ma choklaimani wngkha khe je kaisa DJK Koloi mungwi tei Chini Kok kaisa Facebook page ni twi kaisa kothoma hamya pirjagwi tongmani. Khoroksa bukhukjwk bo ang nije sakni baino kwlaio. Tei o photo o montri kwcham borom gwnang Mebar Kumar Jamatia bai tabuk je o photo o thepajakmani abo kaisa belaino chaya kwlaio. Tei abo belaino tatal koktwma. Hinkhe bono twino chwng tini ma choklaimani wngkha khe buma wngnai, bupha wngnai tei je photo thepajaknai nok phangwi bo achukjak tei ungkulok rogo takhuk bukhuk rok bo haino bachalaijak. Omo wngkha khe kaisa chaya hwnwi phunukani chwng muchungo. Kok wngkha khe omo haino tabuk chwng social media rogo kwbangmano nugo omo hai khe kisa masa bai chance nawi bono kaisa chaya no bo chajak hai khe phunukmani bagwi chwng kwbangma nugo. Thik amo hai kheno chwng kaisa condemn khaina muchungo tabuk je DJK Koloi mungwi tei Chini Kok Facebook page mungwi. O Chini Kok no wngkha khe Facebook page o report rwjak kha. Report rwma baino o photo delete khana hinwi kha khlaio. Haiphano tongkho. Oroni bisingtwi Chini Kok ni page ni bisingtwi bo jeswk phano tabuk delete wngwi thangkha hwnphano chwng omono naio, boni page ni bisingtwi o je bo sakhlaimani, je bo koktwma bo pirmani, obo kaisa chaya hwnwi chwng muchungo tei waisa pirjak phina bagwi kaham, kaham babe pirjakna bagwi. Hayano bo kaisa dalar koktwma pirjakmani, bono bo kwbwino bujiri rwthwng hwnwi chwng Chini Kok page rokno bo koina muchungo. Tei kaisa hwnkhe DJK Koloi mungwi bo kaisa page bo ya, kaisa profile se. Kaisa personal individually account bo use khlai tongmani Facebook account se. Hingkha boni uansukmung bahai bwswk kwbwi eba bomo twi uansugwi bo omo hai khe post khlai khana. Obono to chwng kaham khe siya, buchiya. Haiphano chini uansukmani tei chini bisas khlaimung hwnkha khe omono o je bo pirjagwi tongmani, bo khoroksani reputation, kaisani khoroksani identities no nosto khlainani bagwi pirmani hai chwng wngjago. Haini bagwi bo ekdum no chaya, kaisa belai no chaya. Hinkhe bono belai dakti khe, kheno bo bono remove khaina wngthwng. Tini chini oro gana o takhuk bukhuk bo tongo tei nok phangsak bo tongo. Borokni khuktwi bo norok khwnai naidi. O photo nukjakmani hinkhe bo ani bwsajwkno, boni bumung Sajna Devi no, bo nokni bo ongkhaya, bazar hujar bo thangya, dogano sasi ongkhaya, nok ari sasi berai tongya bo. Mal mata naiwi no bwsa lekha phwrwngwi no nogo mangsi, ang mangsi bazar hathi sa khaio. Boni bwsala khe 15 bosor si wng tongha, tak school o thangjak. Ta thang di hwnmani tini thang pailha khe tak phunuk manliya. Boni bwsala aswk tor tongha, bo masai se kotor kung tongha. Boni samung busy ma koi jaga se lama maya, oro ganda gindi koi jaga se lama maya, Makhu kami holwi se bono mungsa se homaya. Hai bo haya khayoni muchukmani bangwi se nosto khayoni mung haya rohorni muchukmani bangwi se omo hai khaibaio. Hai mungsa jaga se bo thangmaya, hingmaya, kok lang bo buchiya, hai bo wngmaya, sokmaya se, mungsa se chukya. Bono se omo hai khe nosto khayoni muchukmani bangwi omo hai khe khaio. Hinkhe chini koimung tei chini sakhlaima muchungmani hinkhe omono je bo khoroksa nukhung khajak tei bwsa 15 bosor kaui se belaino nogo busy. Tei je o photo nukmani, bo kaisa kwbwino chwngbo age phano nugwi tongo. Bo wngkha 2015, 16, 17 rokni photo. Age o bo account no use khlai tongmani. Hai phano bono chwng oro kaham khe nugo, bo kaisa WhatsApp twi share khlaiwi screenshot nawi thepajakmani. Omo ekdom kwbwi ya, omo ekdom dalan no, hinkhe photo bo ekdom kwcham norok nugwi tongo. Hinkhe chwng sibo sio kha khlaio, jotono sina omo. Hai phano je identities nosto khlaijakmani, obono kaisa chini main problem wngjak kha. Haini bagwi je kwbwi kwbwi gotnano uansugwi nai hinkhe omo haino bo New Delhi ni gotna. Hinkhe tabuk je post khaijakmani bo wngkha hinkhe oro Tripura o se. Hinkhe bo bai ekdom no pherlaio. Hinkhe bono je siwi nugwi tongnai rok bo norok no uansugwi naidi, amo kwbwi ya, norok bisas ta chadi bono, hinkhe bono norok aswk share kwbang ta khlai di. Hinkhe tei kwbwi hinkhe omo hai se, borokni uansukmungo political issue phano wngwi tongmano abo. Hai phano chwng kunu political issue no twi bo phaiya. Tamo hinkhe chini dabi tei chini koimung omono o photos no delete khaijaknani wngthung tei o DJK Koloi mungwi tei chini kok mungwi borokni o page ni bisingtwino tei waisa kaham bai baiwi sakhlaijakna wngthung, omo kaisa boni bul wngjak khana tei omo kaisa ang mistake wngwi omo hai khe swijak khana. Omo hai khe phano ma khlainai hinkhe chini dabi teibo chwng toronai tei bono je rules ni mote wi nangmani no chwng police rogo phano ma thangnai tei kwbangma lama wi phano chwng tikhlai naoni bagwi ma chaitoknai. Ani bumung khe Sajna Jamatia. Hinkhe tini je chwng achuklaimani khe omo hai gotna no. Ani omo kaisa photo post khaijakmani. Omo hai khe o DJK Koloi hi kaisa nukmani, o borokno ang sao, nwng dakti dakti no ani photo no huwi rwani wngthung. 3 din ni bisingo no omono nwng khaiwi rwya hinkhe ang bo mungsa case rok phano ma khainai. Ang kisa ba yakaliya. Belai kheno ang onyai wngjakha ani omo hai khaijakma rok. Hinkhe je oro share khaiwi tongnai rokno bo koi, omo hai nirok proof maya sak, omo hai no nirok kok rokno haino share ta khaibai langthung. Chini kok tongmani nirokno sakhlai omo hai rok ta khaidi. Onyai ni wngkha dalar dalar khlaiwi omo hai khe romani rokno nirok kwbwi khlaiwi jotoni bwskango phunuk phiyani wngthung. Nirok kok haya swiwi kwbangma sapogwi romani o kok rokno huwi kaham khe sawi nirok dalar no omo nirok jotoni thani o phunukani wngthung. He ang nirokno sao. Hinkhe o DJK Koloi nini bo pura no oro nukjagwi no tongo. Nwng twmani bagwi omo hai khe post khaikha? Twma nwng uansugwi tong? Twmani bagwi omo hai khai? Omo rokno nwng detail no jotoni thani o sakhlaiwi rwani wngthung. Au, ang guardian hisabe kok thaisa kisa sasinai. Ang boni bupha. Tani khe bo ang kok kwbang sani naiya. Aswk kisa kok kisa sai mwthaknai. Bo ani sajwk. Phiya bo ang bupha wngwi ang nugwi tongo, bo nokni biyang thang, biyang him, boro tong. Ang bebak bono naiwi tongo. Hinkhe nugwi bo tongo. Hinkhe ang simi ya, ani ganarani takhuk bukhuk tongnai rokbo nugwi tongo. Oboni bagwi belai oinai ba, oinai ba tonglaikha hinkhe belai tongthokya wngo. Norokni langma thangtwi chwngbo thangna nangnai. Norokni bwsak mwthangna naituktwi chwngbo naituk nangnai. Nirok omo hai khe pisarwi yakarwi rwkha hinkhe chini langma, uklokni langma chini twma wngnai. Nirok bo de uansukha. Omo hai khe ta khaithwng. Nirok je sapaui rohormani, je thepaui rohormani, abono nirok kaham khe delete khaiwi, kaham khe kokthai soiphiwi, soiwi kokthai kaham haini hai nirokni chwngno nakar sidi hinwi nirok soi rw phiya hinkhe chwng mwthak maya khanai. Kwchang bai saui mwthak rwnai. Nirok je borok omo hai khainai, khorok bwswk nirok tongkha, khoroksa de khaikha, abo nirok kaham khe bo uansugwi nadi. Omo kisa masa ni kok ya, kisa masa ni tongmung ya, omo tongmung hamya. Omo haino nirok kaham khe mwthak wngthung. Nakar chini bwskango nakar sanjak khe chwng soijakma nangnai. Aswkno sai mwthaknai, nirok kaham khe tisai nadi.